Ti yi zaŋ Naawuni yu bara binshɛɣukam ni nyɛ luhi. To amaa n yɛn chami ka a baŋ a nyɔri ni nyɛ shɛli m-bala. A ni daa yɛn zaŋ bia maa zaŋ ti doo, yi daa doli li mi ni a shiri ka sɔɣirimi ka m bi mi din je ʒim. Ma ni daa ti yɛn be di nyɛla amiliya maa lɔbu ni ka n daa be niŋ daadua ni nyɛ shɛli. Zuŋɔ din ti doli di nyaaŋa na ŋɔ, a bi yɛli ni wula ka n yɛn niŋ? Ka shaawara ka a mali ma maa? To ŋun wuhiri ni paɣa mini o yidan yi be duu, di tu ni yi naŋgbana pali tab zuɣu. To di zuɣu ŋ-ŋɔ maa a bi zaŋ niŋ haŋkali, Naawuni zuɣu di be pam. Chɛli ma waazu ka baŋ a ni niŋ ka bia maa nyɛ yɛli. Chɛli ma waazu baŋ a ni niŋ tiligu ni ŋuna binshɛɣu kam ŋuna ni daa na beni ka Naawuni yɛli o la. Zom ka kama kun ka zoma domin sagani kanna. Zom ka kama kun ka zoma domin sagani kanna. N-nyɛbu kam yi nyɛli. Mama tama bi mali aniŋ a bia ŋɔ shɛm ŋɔ. Mama tama bi mali aniŋ malika shɛm ŋɔ. Pirila laafu zuɣu m-ba malika zaŋ ti doo. Shɛla bi yɛn ni du maa ti ŋmanila doo ka mali doodo. Malika kuuri ka yɛra, a ti ma yɛlli. Malika kuuri ka yɛra, yɛlli ŋuna a nyɛlli nasara ka kpalim ka. Malika! A bɛ ti ma kpɔŋ. Zomia, o kanna, sagani, sagani, zomia, o kanna, sagani, sagani, zomia, o kanna, sagani, sagani. Yɛlli ŋuna a nyɛlli nasara ka kpalim ka ta. Yɛlli ŋuna a nyɛlli nasara ka kpalim ka ta. Zom ka kama kun ka zoma domin sagani kanna. Zom ka kama kun ka zoma domin sagani kanna. Boli ma. Dɔɣiri tu ni ti n zaŋ a chaŋ hospital o. Zaŋ bɛn taɣi nɛma ni ti lee zaŋ ti chaŋ hospital dee Eh? Yɛlli ŋuna a nyɛlli nasara ka kpalim ka ta. Yɛlli ŋuna a nyɛlli nasara ka kpalim ka ta. Zom ka kama kun ka zoma domin sagani kanna. Zom ka kama kun ka zoma domin sagani kanna. Mama tama bi mali aniŋ a bia ŋɔ shɛm ŋɔ. Mama tama bi mali aniŋ malika shɛm ŋɔ. Pirila laafu zuɣu m-ba malika zaŋ ti doo. Shɛla bia. Yɛltɔɣa boli bi bala. Ma mi la ninvuɣ maŋli nya shee ninvuɣ doli nya a kam nyiligu. Fati a kam nyiligu. A kam nyiligu viɛla viɛla viɛla. A ni niŋ ma shɛm maa lala ka ninsal niŋdi o kpee. Ka a ti zaŋ ninvuɣ doli na nti chɛ ka n zaŋ bia ti o ka o zaŋ o niŋ o ni ŋɔ amiliya chaŋ ni o ti zaŋ o mali o buɣili. Ka a kuli mi ni lala nira n-nyɛ o ka piɛl o bahi ma na. Eh, ka a kuli mi o lala, ka ku tooi yɛli o pa ninvuɣ maŋli, ka n zaŋ lala bia yoli ŋɔ zaŋ ti o, ka chɛ ka n zaŋ n bia zaŋ ti o ka o ti yɛn ku o bahi Ban maa. suɣilo, a bi mi la yɛtɔɣa pam. Man daa mi bi ni lala doo n-nyɛ o. A gba daa bi mi ni lala nir n-nyɛ o. Ah, bashi nya ma ti ni daa kana yi yiŋ maa ka a bia maa ka ti daa bɔra bee a bia maa ka ti daa bɔra. Nyini n-nyɛ a paɣa yoli je a tab bihi ka daa fa n-ti a bia, dama a yu laɣiri ti yaɣi. A zuɣu ka a ti kaana ti liri ma n-yɛli ma a yu ka kuli a yiŋa. Oo, zuɣu din nyɛ kubu ka a kaana ti ya, ka daa dii nyɛ laɣu maa na nyɛ ka a diri a naan kaana ti. Oo, ka daa lan je n-yi ti a tia zuɣu ka bɔri ni o ee, ka zaŋ n tia na ni a zaŋ ti o zuɣu. Nyin zaŋ a noli naag o ni o zaŋ o chaŋ ti mali buɣim. Jɛri ŋɔ yaɣa, man pala nyini ni n zaŋ n noli naai so kubu. Ee, n daadam. Achifaati m bi chi a taali. A ŋɔri ŋɔ a ku tooi daa bi che n taali. A, to niri yu laɣiri ti yaɣi, ŋ-ŋɔ maa ka o nyara. Yima. Yaa yima. Yɛlli ŋuna nyɛli nasara ka kpaŋ ka Yɛlli ŋuna nyɛli nasara ka kpaŋ ka Zom ka kama kun ka zoma domin sagari kanna Zom ka kama kun ka zoma domin sagari kanna. O chaŋ maa di o to yi na yɛla mi ni yi amaa n yi ti labina binshɛɣu yi niŋ m bia maa ni ti labina yili ŋɔ bin suɣa. To fom ka bɛ maa bi mila yɛltɔɣa pam ka putɔɣu ka ka m mali ka a mali putɔɣu maa ka bi dɔɣi maa Naawuni ti ni yɛltɔɣa so ka n chɛ ka a tuma maa a ni mini kaman di yi nyɛla kaman Naawuni lihirila ŋun yuri daadama ka ti yi na ku nyɛ ganli yɛn ni kuli suhu yi mini yiŋa ni ku ma suhu amaa n ti labina suhunlan naɣ ka malika ka o kuna ni o daalaafee bimbiligi yi nyimgi m bia maa Nyin ka di nyɛ nyimgi maa ka ŋuna. Binshɛɣu yi niŋ bia maa ni ti labina yi ŋɔ bɛn sɔɣa mi. Bɛ ni pun sɔɣi ŋɔ, a bi yɛn ni bɛ sɔɣi. Yɛlli ŋuna nyɛli nasara ka kpalim ka ta. Yɛlli ŋuna nyɛli nasara ka kpalim ka ta. Zom ka kama kun ka zoma domin sagari kanna. ممتنع وبعزة الله التي لا ترام ولا تضام Dagbaŋ kpambi yɛliya ni tiŋ yi kuli waɣa, tiŋ be di tooni. Ninsa yi ku mali yaa ka wula, dabisili beni ka ŋun yɛn nya ŋɔ ni yi polo. Lala ka bɛ bi tam ka yɛli ni yaa nyaaŋa nambɔɣu. Di zuɣu, sal kam nyɛla ŋun yɛn teegi dabisili ŋɔ. Nyamiya yaa lan ni doya shɛm, ka di bi ŋmani o na mi mali yaa. Tɔ amaa bɔhigu maa nyami, ka daa daadam ŋɔ tabo ni tooi ku kpi jɛlimam ŋɔ? N-hmm, di ku tooi niŋ. O kpibu ŋɔ puuni, o lahi nyaŋla kpibu. O nyɛvili palli ŋɔ wuhiri ni tɔbu na be tooni. Doo ŋɔ zuɣu, tiŋgbani bi yɛn maagi ku mali wɔra. Pumpɔŋɔ n-lee nyɛ tɔbu.